Bless ka daw. Si Brad daw, si Brad. Bless ka. Bless ka pa. Ay, kanoli. Ay, bato na. Tambol ka lang. Pantunan na kanya ng bolo. Bless ka pa, bless. Again, Bless. Bless ka, bless. Bless, bless. Bless, Papa. Bless ka, Papa. Bless ka, pa. Bless. Ido na. Mata ko. Balo na, oh. Ano pa? Aglit video kaya mama nga. Nakutakarakal na kinwa. Puta. Naro ko na nakaro. Kaya niya yung pamulutan. Ay, kantita mo? Sara. Yogo ka pala. Ay mo, pinulot ko na. Ang gulo, pinulo mo na. Kinain mo, pinagpag mo. Bobo ka lang. Muret. Penge. Thank you. Penge. Penge. Ano yun? Mamulang ka talaga. Hindi mo ko din. Penge. Penge mo na. Penge. Ay na po. Sabi yan, hinta ka pa. Yan yung buri ko. Ini. Yan. Ay, penga na. Penge mo. Penge mo si Papa. Penge. Penge. Ay, rugo. Wapin naman. Ba't kayong karugo magpesto? Sige na mo na penge mo. Penge. Wow, mami Heya, very good. Pag pala may itong yamo, wali ya mami yan eh. Nung dakal lang nga kakin na mami Heya. Takpan me. Takpan me. YML boy oh. Mamiyak ka no. Lahi pa man, bibigyan na. Ay, very good. Galing na. Very good. Gana mo? Diyos ko, kinuha na yung ulit. Subanan ako. Galing naman. Sweet naman ang baby. Sweet naman. Clap. Clap mo yung sarili mo. Yay! Telltale bagok baby ko. Telltale bagok. Kumaya po. Mupsi na ako, Mak. Siguro, pakanana ka po. Wow. Ay, wow. Kasi, Mga tumba. Diyos ko. Nanakay na. Tayo. Sarana nenok. Yan nakadinang sarana na. Nanak na. Kasi na. Napunta ka na ko